إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الحمد لله الحمد لله الملك الحكيم العزيز الرحيم الذي خلق الإنسان في أحسن تقويم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إياك نعبد وإياك نستعين وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون. وقال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الحبيب الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والحمد لله رب العالمين. Ma'asyiral hadirin sidang Jumat yang berbahagia, mengawali ibadah Jumat pada siang hari ini, marilah kita senantiasa memanjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang sampai detik ini masih mencucurkan kepada kita berbagai macam nikmat, di antaranya nikmat sehat, nikmat afiat, nikmat panjang umur, dan yang utama adalah nikmat iman dan Islam. Sehingga pada kesempatan siang hari ini kita dapat bersama-sama melaksanakan salatul Jum'ah di masjid yang mulia ini,
Mudah-mudahan amaliyah yang kita lakukan pada kesempatan siang hari ini diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Salawat teriring salam semoga tercurah dan terlimpah atas junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma'asyiral hadirin sidang Jumat yang berbahagia. Ada beberapa ibadah yang disyaratkan, yang disunnahkan untuk memotong hewan. Mana di antaranya? Pertama, dam. Ketika seseorang akan melaksanakan ibadah haji, ada 3 kaifiat dari orang yang melaksanakan ibadah haji, 3 cara. Yang pertama ada haji tamattu. Yang kedua ada haji qiran. Yang ketiga ada haji ifrad. Ibadah haji yang dilakukan oleh jamaah haji yang datang dari berbagai macam penjuru dunia, memenuhi panggilan Nabi Allah Ibrahim alaihi salam, wa azin bin nasi bil haji ya'tuka rijala wa ala kulli dhamiri ya'tina min kulli fajjin amik. Maka berdatanganlah mereka dari segenap penjuru negara, terutama dari negara kita, negara Indonesia, yang tahun ini alhamdulillah 240.000 lebih jamaah haji Indonesia. Di antara begitu banyaknya jamaah haji yang datang dari berbagai macam penjuru negara, mungkin lebih dari 2 juta. Tidak semua orang yang melaksanakan ibadah haji itu satu tujuan, satu cara, satu kaifiat. Ada orang yang melaksanakan ibadah haji tamattu, ada yang haji qiran, ada yang haji ifrad. Sementara orang yang melaksanakan haji tamattu dan haji qiran, dia harus bayar dam. Apa itu dam? Dam itu darah. Karena kesalahannya dia harus memotong hewan, entah itu kambing, entah itu onta, sebagai penebus dari kesalahan ketika dia melaksanakan ibadah haji. Ma'asyiral hadirin sidang Jumat yang berbahagia. Oleh karena itu beruntung yang tahun ini berkesempatan untuk bisa melaksanakan ibadah haji, baik haji reguler maupun haji khusus. Dan mudah-mudahan kita doakan saudara-saudara kita yang tahun ini akan berangkat untuk melaksanakan ibadah haji, mudah-mudahan diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala, diselamatkan dalam perjalanannya dan dimudahkan dalam manasik-manasik hajinya, dan kembali ke tanah air membawa haji yang mabrur. Al-hajjul mabrur laisa lahu jazaa'un illal jannah. Haji yang mabrur tidak ada balasan kecuali adalah surganya Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral hadirin sidang Jumat yang berbahagia. Jadi bagi orang yang melaksanakan ibadah haji, untuk menebus kesalahannya, maka dia harus membayar dam, memotong hewan. Yang kedua, akikah. Akikah menurut bahasa adalah rambut yang dibawa oleh si bayi ketika dia keluar, ketika dia nongol ke alam dunia. Oleh karena itu rambutnya yang pertama ketika dia lahir wajib dipelontos, wajib dicukur. Nah, rambut yang dibawa oleh bayi yang baru lahir itulah akikah.
Tapi kita sudah kadung memasyarakat ketika orang akikah dia tahu kalau akikah itu adalah memotong hewan. Acara apa akikah? Berarti si sahibul bait, sahibul hajat diberikan amanah oleh Allah Subhanahu wa taala berupa anak yang lahir baik hari pertama, hari ke-7 atau hari ke-14 atau hari ke-21, yang menjadi kewajiban bagi orang tua untuk melaksanakan akikah dari anaknya, yakni memotong hewan. Yakni memotong hewan kambing, bagi laki-laki 2 ekor, bagi perempuan 1 ekor. Dan ini disunnahkan, sunnah muakkadah. Ketika kita diberikan amanah oleh Allah Subhanahu wa taala, kullu gulamin murtahinun illa biaqiqah. Setiap bayi yang baru lahir dari rahim seorang ibu, dia tergadai kecuali orang tuanya sudah memotong, berakikah, memotong hewan. Artinya apa? Banyak ulama berpendapat bahwa tergadai dia tidak akan bisa memberikan pertolongan sebagai seorang anak kepada orang tuanya, entah itu doanya dan sebagainya. Oleh karena itu ketika seseorang diberikan amanah oleh Allah Subhanahu wa taala berupa anak, maka dia disunnahkan untuk berakikah. Ma'asyiral hadirin sidang Jumat yang berbahagia. Dan yang ketiga, ibadah yang disyaratkan, yang disunnahkan untuk memotong hewan adalah kurban. Baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam memerintahkan kepada kita, man kana lahu syatun falam yudhi fala yaqrabanna musallana. Siapa orang yang diberikan kemampuan rizki pada hari udhiyah, pada hari nahar, tapi dia tidak mau berkorban, maka Nabi marah terhadap orang yang punya kemampuan untuk berkorban pada hari raya kurban, tapi dia tidak mau berkorban. Fala yaqrabanna musallana, jangan dekat-dekat tempat solatku, kata baginda Nabi. Kalau kita diberikan kemampuan oleh Allah Subhanahu wa taala pada hari nahar tanggal 10 bulan Dzulhijjah, maka kita berkewajiban untuk berkurban. Dan ketika kita berkurban, yang nyampe kepada Allah Subhanahu wa taala bukan daging dan darah yang tertumpah di atas permukaan bumi ini, tapi yang nyampe adalah ketakwaan kita kepada Allah. Kita melaksanakan perintah Allah. Dalam Al-Quran Allah bilang, la yanalallahu luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhut taqwa minkum. Bukan daging, bukan darah yang nyampe kepada Allah Subhanahu wa taala, tapi yang nyampe kepada Allah adalah ketakwaan kita. Kita mau memenuhi panggilan Allah, memenuhi perintah Allah Subhanahu wa taala untuk berkurban, yang kemudian lewat kurban inilah salah satu jalan untuk mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana kalau kita diberikan ujian seperti ujiannya Nabi Allah Ibrahim alaihi salam? Falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manam anni azbahuka fanzur maza tara. Seorang bapak yang diberikan wahyu, diberikan ujian oleh Allah Subhanahu wa taala, baru punya keturunan, sedang bahagia-bahagianya turun perintah Allah,
untuk menyembelih anaknya. Tapi ini didialogkan oleh seorang bapak kepada anaknya yang mendapatkan perintah tersebut. Falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur maza tara. Aku melihat dalam mimpiku, aku diperintah oleh yang maha besar, yang maha suci untuk menyembelihmu wahai anakku. Bagaimana pendapatmu? Jawaban anak yang soleh, ya abatif al ma tu'mar satajiduni insyaallah minas sabirin. Wahai bapakku, kalau memang ini adalah perintah Allah, laksanakan. Mudah-mudahan aku termasuk orang-orang yang sabar terhadap ujian dari Allah Subhanahu wa taala. Kita hanya mengeluarkan rizki yang kita cari setiap hari, yang kita bermohon kepada Allah, ya Allah beri kami rizki yang banyak, beri kami rizki yang banyak, beri kami rizki yang banyak. Tapi setelah Allah berikan kita rizki yang banyak, Allah hanya minta kepada kita untuk melaksanakan kurban, yakni memotong hewan, baik itu kambing ataupun sapi. Dan ini adalah sebagai tanda syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Inna a'tainakal kausar. Sungguh kami telah memberikan kepadamu nikmat yang begitu banyak. Kalau kita mau hitung nikmat yang Allah berikan kepada kita, maka kita tidak akan pernah bisa menghitungnya. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Nikmat gerak, nikmat napas, nikmat kesehatan, nikmat bisa melakukan apa saja yang ingin kita lakukan. Itu semua adalah nikmat dari Allah. Sebagai tanda syukur kita kepada Allah atas nikmat yang diberikan oleh Allah, fasalli li rabbika wanhar. Allah minta kepada kita untuk salat dan berkorban sebagai tanda syukur atas nikmat dari Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan ketika kita diberikan kemampuan untuk bisa berkurban pada hari nahar pada tanggal 10 bulan Zulhijjah, mudah-mudahan Allah berikan kemampuan kepada kita untuk bisa berkurban, dan mudah-mudahan kurban yang kita keluarkan mudah-mudahan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai tanda ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Inna ahsanal kalam wa abzanal nizam kalamul malikil mannan jul jalali wal ikram. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqulu wa biqawli yahtadil muhtadun. فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. أقول قولي هذا فأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Alhamdulillah, alhamdulillah haqqa hamdih, wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah syahadat abdih, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa bi ahlihi wa ala alihi wa sahbihi min ba'dih. Usikum ibadallah wa iyaya bitaqwallah fa innaha syi'arul mu'minin wa risarul muttaqin wa wasiyatullah fikum ajma'in. I'lamu ma'asyiral ikhwan anna Allah ta'ala amarakum amran amima wa bada bi nafsihi ta'zima wa qala jalla jalaluhu alima inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Waradallahu manil khulafa'ir rasyidin Abi Bakr wa Umar wa Utsman wa Ali wa an kulli sahabati ajma'in wa juwajihi taqratum mahatil mu'minin wa anit tabi'in wa man tabi'akum bi ihsanin ila yaumiddin wa alaina ma'akum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat.
ويا قاضي الحاجات اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأساكر الموحدين واهلك الكفرة والمبتدية والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين واغفر للحياء والميتين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم فاسألوا من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر. أقم الصلاة. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله. هيا على الصلاة هيا على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. سووا صفوفكم بين تسبية الصفوف من تمام الصلاة. Safnya diluruskan dan dirapatkan demi kesempurnaan salat berjamaah. Allahu Akbar. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى. ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى. سيذكر من يخشى ويتجنب الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. تحية المقدس. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله وكن عذاب النار. استغفر الله العظيم. استغفر الله العظيم. استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه من جميع المعاصي والذنوب. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له
له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير وإليك المصير اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يعود السلام فهينا ربنا بالسلام وادخلنا الجنة دار السلام تبارك ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين استغفر الله العظيم ولك الحمد يا مولانا يا معبود اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين والآخرين وسلم ورضي الله تبارك وتعالى عن كل الصحابة أجمعين بالله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مجيده يا ربنا وإلهنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم تقبل منا صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا تسبيحنا وتحليلنا وقراءتنا وتضرعنا وتخشعنا وتعبدنا وتمم تكسيرنا يا الله يا أرحم الراحمين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما رب اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اجعلنا حجا مبرورا وسعيا مشكورا وذنبا مغفورا وعملا صالحا مقبولا وتجارة لن تبور يا عالم ما في الصدور أخرجنا يا الله من الظلمات إلى النور اللهم بلغنا إلى الحرمين اللهم بلغنا إلى الحرمين اللهم بلغنا إلى الحرمين وزيارة قبر النبي صلى الله عليه وسلم ربنا يسر لنا زيارة مكة والمدينة والمسجد المبارك وارزقنا السلامة والعافية بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان وأسرنا بالإيمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان ربنا يسر لنا أمورنا أمور الدنيا والآخرة ولا تعسر علينا يا كريم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.